ATA Business Session un biaha mas a demostra di ta importante pa turismo, cu ta e fuente di entrada principal pa nos isla. A keda demostra un biaha mas cu ta masha esencial pa tin un comunicacion habri y estrecho cu tur negoshi y servicio cu ta operacional den sector di turismo. E opinion di tur socio ta masha importante den cuadro di maneho di turismo nacional, como tambe e plan di maneho di ATA pa añanan cu ta sigui y e presupuesto di aña 2016 cu ta wordo defini na e momentonan aki. Tradicionalmente, Aruba Tourism Authority ta invita demas di hotelnan y sectornan di tiendanan, transportacion, restaurant, barnan y tournan pa intercambia tendencianan, pronosticonan, ideanan y traha conhuntamente asina riba cambio y mehoracion di producto Aruba y mercadeo pa Aruba. Esaki ta di 2 aña cu nos ta organisa business session aki y sigur ta bon y ta na su lugar pa papia cu sector importante, manera di retail, pues diferente tiendanan cu ta presente, food and beverage, diferente restaurantnan, transportacion, por pensa aki riba companianan cu ta alkila diferente autonan, pero tambe taxistanan y tambe esnan cu ta provee diferente oferta riba area di actividadnan. Y ta importante nos ta informa, claro, manera semper, y tambe nos ta scucha y nos ta haya feedback cu ta importante y e timing tambe ta importante pasobra awor cu nos tin planificacion pa aña 2016. Pues presupuesto, planes, tur cos, mester ta cla den 2 luna di tempo. Tambe comparti informacion extenso y transparente referiendo e perfil di bishitante cu ta bin Aruba, e diferente mercadonan principal y mercadonan niche, e sistema di gasta spending y tambe a splica e programa inovativo cu ATA a crea y ta creando pa ofrece na bishitantenan. Tin e hopi hopi bon, ta tremendo. E cos mas importante ta cu nos tin hopi informacion for di ATA. Dus pa nos cu ta den transporte publico vooral, ta hopi importante e behavior di e turistanan cu ta bini Aruba, ki tipo y con. Dus pa nos ta hopi interesante, nos a siña hopi cos extra aki nan. Aruba Tourism Authority a comparti diferente programa y accion. Ehempel comparti ta inclui mehoracion na beach, introduccion di Wi-Fi gratis den diferente area turistico, mas bord cu informacion rond di nos isla, mas embeyecimento di nos producto Aruba y mehoracion di nos infrastructura, pero tambe continuacion di e proyecto di Happy Information Officers. Nos tin diferente sesion awe. Nos a cuminsa cu parti general, pero nos tin, por ehempel, un sesion ta enfoca riba diferente programa nobo cu nos a introduci recientemente, scuchando algun feedback cu a bin aña pasa tambe dilanti. Aruba tin pa añanan caba diferente programa pa segmento di honeymoon, pero tambe pa segmento di famia. Nos ta yama awor aki nos One Happy Programs, pero tambe nos a lansa recientemente Restaurant Week. Pues e un ehempel di un programa cu sigur e sector di food and beverage por beneficia di dje. Y asina tin otro programa cu nos ta lansando pronto. Entre otro, enfocando riba, por ehempel, e area di wellness, e area di shopping na Aruba, den diferente mercadonan. Sigur esaki lo resalta y lo permiti nos pa bende Aruba mas facil. Y atrobe tambe di dialogonan, scuchando nos socionan. Pero no ta esey ta importante, e diferente programanan, pero tur oportunidadnan cu nos ta brinda tur presente di manera gratuito y caba bo por ta parti di, por ehempel, aruba.com, cu ta un website mas cu mas trafico den Caribe. E turista afluente ta importante, mirando cu esaki ta gran parti ta representa calidad. Calidad ta wordo cualifica pa medio di retorno y entrada y Aruba, cu e ultimo aña aki ta canando dilanti di total di mundo y di Caribe. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E meta di trece idea inovativo, intercambia activamente di informacion a conduci na conclusion interesante, unda lo hisa e entrada di turismo, mantene calidad halto di producto y servicio y sigur tabata presente durante di ATA su Business Session den su segundo edicion.